Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ htaꞈ na k'ai tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw neˇ haiˬ htaꞈ g'aꞈ poˬ leh g'aˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na k'ai sheˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ peˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve chi awˬ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve chaw yaˇ ceh tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve G'uiˬsha leh maˇ daꞈ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ ha teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ geh ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Neˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ awˬ. Yawˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to awˬ ku maˇ cawˬ, awˬ ha ceh hpehꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le chehˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ te luˬ tuˬ tiˇ pehˍ tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ law chehˇ ve haiˬ ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ chi htaꞈ na chehˇ ve law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui neˇ haiˬ chi teˇ hpaˍ g'aˇ gaˇ law k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi awˬ nyi paˍ yawˇ awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chi, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kanˇ paˆ piˇ a ve hk'e le, ngaˬ hui laiˉ pawˆ g'a kaˇ k'ai ve pa taw tcuh maˇ k'oˆ le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kanˇ paˆ piˇ a oˇ ve chi, Luˍsiˍfaˍ k'oˆ G'uiˬsha hpfuhˆ ve pa taw G'uiˬsha chi kanˇ paˆ piˇ a oˇ ve maˇ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ neˇ haiˬ chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ te luˬ gaˇ kaꞈ te luˬ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw hpawˇ ve Htaiˇ miˬ maˇ k'oˆ, Manˇ miˬ maˇ k'oˆ, laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo k'o, chi hk'e neˇ geh ve law k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o laˇ ciˍ juˆ hpehˇ ve le. Maˇ heˆ k'o shaˍ kuˇ taw taˍ dawˆ ve, maˇ heˆ k'o hk'e ha tawˇ pehˇ hk'aw yuˬ leh juˆ ve, maˇ heˆ k'o naˆ bawˆ heuˉ ve laiˉ ceuˬ te leh neˇ g'aꞈ ve te ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o neˇ chi ngaˬ hui yonˍ ve a pa taw leh ngaˬ hui yawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ maˇ g'a cuˇ chi hk'e te kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o tawˆ e ve hk'e le kaꞈ te laˇ puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na g'aˇ ve maˇ heˆ awˬ oˇ ve chi awˬ le. Ngaˬ hui a heˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na g'aˇ shehˍ hpaˇ chi G'uiˬsha Yeˍsuˆ hpehꞈ ve awˬ lawn awˬ nyi paˍ yawˇ ngaˬ hui geh gaˬ la peuˬ. Hk'e k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ te ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ le? Awˬ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ. Awˬ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ le. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, neˇ haiˬ g'aꞈ k'oˍ jaw k'oˆ ve le. Yawˇ ve awˬ meh aˬ htoꞈ ma meh le, yawˇ yaˇ ehˉ laˇ chaw mawˇ laˇ? Yaˇ ehˉ k'o ma. Yaˇ ehˉ a shaꞈ hk'e 10 hk'awꞈ hk'e ceh k'oˆ ve le. 10 hk'awꞈ hpaˆ hk'e gaˬ ve. 10 hk'awꞈ hpaˆ hk'e gaˬ ve. Nawˬ awˬ lawn a ciˉ k'oˆ a nyi ne, hk'aˬ hk'e te leh g'aꞈ ve le yawˇ. Oˇ teˇ haˉ htaˇ awˬ mvuhˇ hpeuꞈ k'oˆ ma hk'e te leh awˬ, ehˉ neˇ geh ve neˇ ca gaꞈ la k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve, hk'e te leh awˬ ca kuˬ la ve oˇ ve pawˍ ehˉ ve awˬ pi ma ma. Ehˉ ve awˬ pi ma le, awˬ pi ma ca kuˬ la ve. Awˬ pi ma ca kuˬ la ve hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ k'ai ve Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ nehˉ oˇ htaˇ k'o neˇ htaꞈ gaꞈ g'a-o. Ngaˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ yuˬ ve leh Yeˍsuˆ suhˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teꞈ shehˇ-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a kaˇ ve G'uiˬsha awˬ lawn awˬ hk'aw hk'e te leh Yeˍsuˆ suhˍ ngaˬ geh shehˇ ve tehꞈ ngaˬ yuˬ ve awˬ hk'aw k'ai naˉ. Hk'e te leh awˬ k'ai leh awˬ, k'ai ve suh shaw mawˇ teˇ huiˍ gaꞈ shehˇ law. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yuˬ ve shaw neˇ te ve shaw le. Nawˬ hk'aˇ hk'aw chi maˇ oˬ ve chi awˬ tu bon neˇ te ve laiˉ ceuˬ te ve le. Te chehˇ ve le. Neˇ te paˍ maˇ oˬ ve, neˇ te paˍ maˇ oˬ pa taw yawˇ hui k'o yawˇ hui te ve awˬ liˇ cawˬ naˉ le. Neˇ g'aꞈ ve awˬ liˇ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e te ve law le yawˇ hui te ve a. Yawˇ hui te ve awˬ, oˇ aˉ hpeꞈ teˇ huiˍ tuˉ nuˬ leh gaꞈ hk'e te law k'oˆ ve hk'e te leh awˬ, nawˬ yehˬ hk'aˬ le k'oˆ leh hk'e te leh k'ai piˇ lawˬ k'oˆ ve ehˉ oˇ ve neˇ geh ve. A shaꞈ 10 hk'awꞈ ve le. Aˉ hpeꞈ g'aꞈ tuˉ nuˬ piˇ ve. Naˍ hk'awˇ a tuˉ nuˬ piˇ ve laˇ. Hk'e te tuˉ nuˬ piˇ tawˆ e piˇ te le hk'e. Hk'e k'o yaˇ ehˉ oˇ ve hk'aˬ hk'e leh aˉ hpeꞈ tuˉ nuˬ piˇ a k'o. Hk'e a maˇ tawˆ e law yawˇ teˇ suhˉ a maˇ hkeuꞈ hk'e te yawˇ, awˬ meuꞈ a k'oˆ ve hk'e k'o, awˬ teˇ huiˍ k'a caˍ piˇ ve awˬ k'a caˇ ve hk'e, caˇ boˆ k'o tawˆ e k'oˆ ve ceˇ. Yaˇ ehˉ awˬ lawˬ k'o awˬ g'aꞈ caˍ piˇ ve, awˬ caˇ boˆ a k'o tawˆ e piˇ tawˆ leh awˬ g'aꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ caˍ piˇ a k'o maˇ k'awꞈ tawˆ e. Maˇ k'awꞈ tawˆ e. Hk'e te leh hk'e k'awꞈ te le yawˇ hui te ve a. Hk'e te leh nawˬ yehˬ hk'aˬ le k'oˆ leh k'oꞈ e k'oˆ leh, gaꞈ k'oꞈ e te ve awˬ, yawˇ yehˬ pawˍ lo awˬ heh puiˉ hk'aw oˇ awˬ suhˆ k'oˍ haꞈ shehˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ k'oˆ ve. Yaˇ ehˉ oˇ ve chi a k'oˆ ve naˉ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ na piˇ nawˬ yehˬ hk'aˬ le haˉ k'oꞈ e nawˬ chehˇ kuiˬ k'o nawˬ k'oꞈ e k'oˆ piˇ a leh yawˇ yehˬ heh puiˉ hk'aw chehˇ ve k'oˆ ve le. Suhˆ k'oˍ hk'aw chehˇ ve k'oˆ ve. Suhˆ k'oˍ hk'aw chehˇ ve yawˇ awˬ pa suh awˬ paˇ tcuhˆ pawehˬ cawˬ k'oˆ ve k'oˆ ma. Yawˇ awˬ pa paˇ tcuhˆ pawehˬ. Suhˆ k'oˍ hk'aw chehˇ ve. Hk'e te leh awˬ k'oꞈ e k'oˆ leh k'oꞈ e te ve awˬ teˇ taw k'awꞈ gaˬ k'o, a o yawˇ awˬ pa dawˆ la maˇ k'awꞈ k'oꞈ e-oˬ, yawˇ awˬ pa shehˇ kuiˬ maˇ k'oˆ laˇ-oˬ k'awꞈ k'oˆ maˇ k'awꞈ k'oꞈ e k'oˆ ve. Maˇ k'awꞈ k'oꞈ e k'oˆ leh yaˇ ehˉ oˇ ve hk'aw teˇ shuˍ shaꞈ chehˇ ve le. Hk'e te leh yawˇ hui hk'e te gaꞈ shehˇ law. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ hui hk'aˬ hk'e te gaꞈ kaꞈ maˇ g'a-o leh awˬ ngaˬ hui G'uiˬsha yuˬ ve k'o neˇ gaꞈ g'a k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ yawˇ kaꞈ g'a kaˇ leh, hk'e te leh yawˇ kaꞈ ca kuˬ la naˉ bon ca lawˬ piˇ laˇ k'oˆ leh. Taˇ te sheˍ, nawˬ hui neˇ g'a ve nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ moˍ te law k'o, aˉ hpeꞈ kaꞈ caˍ piˇ k'oˆ meh laˇ. Eˬ, aˉ hpeꞈ kaꞈ caˍ piˇ ve. Ca kaꞈ maˇ hpehꞈ puiˉ ce k'o, ca caˍ jaˇ ce k'o. Yaˇ paˍ ehˉ teˇ chi hk'aˬ ve caˍ piˇ a ce laˇ. Eˬ, caˍ piˇ ve ce oˇ ehˉ teˇ hui k'a k'awˇ htaˇ k'o, liꞈ daꞈ htaˇ hk'e htaˇ ca loꞈ e leh maˇ suhˍ leh aˉ hpeꞈ hk'e ve caˍ piˇ kaꞈ caˇ caˇ daꞈ caˇ puiˉ daꞈ k'oˆ leh hk'e te leh chaw mawˇ haꞈ k'oˆ piˇ leh chaw mawˇ kaꞈ suhˍ law k'o. Hk'e kaꞈ maˇ tawˆ e. Eˬ, hk'e kaꞈ maˇ tawˆ e. Maˇ tawˆ e leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh dawˇ maˇ tawˆ le. Tu bon maˇ ca te nyi laˇ neˇ teˇ g'aˇ hk'e g'aꞈ k'oꞈ ve maˇ te laˇ. A shu maˇ yawˇ te-o naˍ, ngaˬ hui shehˇ awˬ ca ga la htaiˇ pawˍ mvuh ve law k'o, yawˇ te tuꞈ a ve law k'o. Te tuꞈ lo le. Te tuꞈ leh dawˇ maˇ tawˆ leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh a, nawˬ hui Yeˍsuˆ chi neˇ a g'aˇ a k'oˆ hkawˇ kaˇ leh yawˇ kaꞈ nawˬ hui ca kuˬ laˇ ve. Eˬ, te leh bon lawˬ a k'oˆ leh ca k'oˆ la ve. Chi ve nawˬ hk'aˇ chaw yoˬ laˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ. Eˬ, nawˬ hk'aˇ chaw yoˬ le. Hk'e ca kuˬ la leh a, hk'e k'oˆ laˇ le yawˇ. Oˇ ca kuˬ la paˍ hk'e k'oˆ laˇ le. Neˇ geh law bon ca lawˬ piˇ g'a laˇ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Na e naˍ maˇ na e naˍ k'oˆ laˇ ve laˇ. Hk'e teˇ g'aˇ k'o ca lawˬ piˇ laˇ k'oˆ laˇ, ca lawˬ piˇ laˇ k'oˆ leh nawˬ hui teˇ moˍ hk'e k'ai le. Hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ k'ai ve yoˬ. K'ai kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ ma ngaˬ awˬ shaw hk'e teˇ hpaˍ k'o maˇ shuˍ yaw hk'e htaˇ kaꞈ chehˇ a ve naˍ le. Oˇ chehˇ taˍ ve le. Hk'e te nawˬ hui kaꞈ k'ai ve awˬ moˍ lonˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'ai ve naˉ le. K'ai leh oˇ kaꞈ gaˬ leh hk'aˬ hk'e chehˇ laˇ le yoˬ. K'ai leh yawˇ hui oˇ hk'aˆ k'awˇ tzuhˬ gaꞈ k'ai te chehˇ lo oˇ gaˬ leh, heh puiˉ hk'aw k'o maˇ k'awꞈ k'ai-o, yawˇ pa dawˆ la hehˉ k'oˆ leh maˇ k'awꞈ k'ai-o ehˉ suhˍ kaꞈ nyi ve tawˇ yaw ve naˉ. Hk'e te leh a, yawˇ hui bon lawˬ piˇ a k'oˆ a ve hk'e ngaˬ ehˉ haꞈ suh taˆ k'oꞈ e leh aˉ hk'aw k'oꞈ e k'oˆ piˇ ve. Oˇ kaꞈ hk'aˆ k'awˇ tzuhˬ maˇ lawˬ piˇ. Eˬ, hk'aˆ k'awˇ tzuhˬ maˇ lawˬ piˇ. Yawˇ yehˬ hk'aw suhˍ k'oꞈ e. Hk'e te leh yawˇ yehˬ hk'aw gaˬ leh, shaw maˇ jaˇ G'uiˬsha haꞈ Yeˍsuˆ aꞈ maˇ yuˬ ve neˇ te paˍ maˇ jaˇ leh, hk'e te leh ngaˬ yawˇ hui maˇ k'o maˇ yuˬ leh, oˇ yehˬ kaꞈ nyiˇ yehˬ cawˬ leh awˬ hk'aw teˇ bawehˆ haꞈ loꞈ e k'oˆ piˇ ve. Yehˬ awˬ hk'aw gaˬ ve teˇ htaˇ maˇ yonˍ paˍ kaꞈ loꞈ e maˇ jaˇ leh awˬ hk'e maˇ yonˍ peuˬ chaw k'o aˉ k'aꞈ awˬ baˬ hpawˇ teˇ htaiꞈ chehˇ caˉ leh, yonˍ ve bon yaˇ teˇ moˍ ceh awˬ hk'aw loꞈ e leh bon lawˬ piˇ ve. Oˇ hk'e te leh hk'e te ve. Hk'e te leh oˇ awˬ hk'aw gaˬ leh ngaˬ hui kaꞈ bon lawˬ piˇ ve, bon lawˬ piˇ leh a, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh tawˆ k'ai loˬ k'oˆ piˇ kaꞈ, neˇ suh maˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ sheˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh hpeh suhˍ leh gaꞈ baˬ ve yoˬ. Hk'e te lawˬ a leh a lo kawˆ jaˇ teˇ pawˆ leh kaꞈ maˇ laˬ k'oˆ leh hk'e te hk'aˇ ve k'oˆ ma. Yaˇ paˍ ehˉ le, yaˇ paˍ ehˉ ve, teˇ pawˆ leh kaꞈ maˇ laˬ k'oˆ leh, tawˆ e ve laˇ hk'e te leh yawˇ. Hk'e te leh yawˇ teˇ pawˆ leh kaꞈ maˇ laˬ kawˆ jaˇ k'oˆ leh yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve mui aꞈ piˇ lawˬ leh bon lawˬ piˇ lawˬ teˇ kaꞈ paˍ e ve k'oˆ ma nuˇ e. Nuˇ e hk'e te paˍ ba hk'aˇ ve a, hk'e te leh teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ peˍ haꞈ k'awꞈ naˆ naˆ laˇ ve, haˆ g'a ga hk'a k'oˆ ve ngaˬ hui haꞈ. Hk'e te mui a ve le awˬ lawn htaˇ le. Hk'e te mui a ve nawˬ hui bon lawˬ piˇ leh Yeˍsuˆ awˬ meh cuˇ leh hpeh suhˍ leh g'aꞈ baˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ a leh neˇ chi a, kawˆ jaˇ teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ maˇ laˬ k'oˆ leh k'awꞈ paˍ ve yaˇ ve. Paˍ ve awˬ hk'aw k'awꞈ peˍ k'awꞈ nyi laˇ ve k'oˆ ve. K'awꞈ peˍ k'awꞈ naˆ laˇ ve, haˆ g'a ga hk'a k'oˆ ve ngaˬ hui k'oˆ laˇ leh, Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ leh hpeh suhˍ leh hk'aˆ suhˍ hk'oˆ gaꞈ baˬ ve k'oˆ piˇ leh, hk'e te leh k'ehꞈ k'aˍ pawˆ tawˆ ve k'oˆ laˇ leh, oˇ ve yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve k'aꞈ tu la leh naˆ oˇ hk'e te k'ai k'o, yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve k'ehꞈ k'aˍ te leh pawˆ tawˆ ve k'oˆ laˇ ve yaˇ paˍ ehˉ k'oˆ ve laˇ. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ leh teˇ pawˆ iˉ tu la leh naˆ uˉ te laˇ ve. Teˇ pawˆ leh tawˆ e poˬ, k'ehꞈ k'o tawˆ e poˬ k'oˆ ve. K'ehꞈ k'o tawˆ e poˬ k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh awˬ lawˇ kiˍ maˇ awˬ k'o, k'oˆ daꞈ ve naˉ peuˬ laˬ htaˇ k'o neˇ geh ve tawˆ e ve suhˍ maˇ mawˬ, yaˇ paˍ ehˉ suhˍ k'o mawˬ ve hk'a te naˍ kaꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te tawˆ e ve le. Hk'e te leh oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ pawˆ lehˬ yaˇ paˍ ehˉ chi k'o peuˬ laˬ htaˇ k'o neˇ tawˆ e ve k'oˆ chi maˇ mawˬ jaw. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ k'o yaˇ paˍ ehˉ chi k'o tehꞈ na mawˬ piˇ ve law k'o naˉ le. Hk'e te leh yawˇ hui maˇ awˬ k'o hk'aˆ oˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'oˆ laˇ ve a, nawˬ hui G'uiˬsha suh kaꞈ neˇ haꞈ gaꞈ ve teˇ ceuˬ tiˉ k'o daꞈ law suh hk'e taw k'oˆ laˇ ve, yawˇ hui G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ la tuˬ maˇ k'oˆ mawˬ. Nawˬ hui G'uiˬsha chi kaꞈ daꞈ law neˇ htaꞈ tuˉ k'o g'aꞈ sha law k'oˆ laˇ ve le. Neˇ haꞈ gaꞈ tuˉ mawˬ k'aw ceh k'oˆ gaˬ gaˇ law k'oˆ ve le. Nawˬ hui teˇ hkui ngaˬ tcuhˉ ve a yeˇ te gaˇ ve chi awˬ lawn teˇ pawˆ k'o nawˬ bon lawˬ piˇ ve chi Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw tawˆ e k'oˆ piˇ ve le. Teꞈ chiˉ tawˇ maˇ yaw laˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw hpeh tsuhꞈ leh htoꞈ ma k'oˆ piˇ naˉ, gaꞈ baˬ ve k'oˆ piˇ leh, yawˇ kawˆ jaˇ k'oˆ ve k'o, teˇ pawˆ k'o maˇ laˬ k'oˆ ve, teˇ pawˆ k'o maˇ laˬ k'oˆ ve, hpeh tiˍ laˇ ve k'oˆ ve hk'aˇ ve naˉ yawˇ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ peˍ a k'awꞈ naˆ tiˍ leh teˇ pawˆ bon k'awꞈ lawˬ piˇ leh tawˆ e ve le. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ hk'aˬ hk'e le. Hkriꞈ yaˇ teˇ k'o awˬ g'aˇ g'a ve yoˬ, laiˉ g'aˇ kaꞈ. G'a ve le. Awˬ g'aˇ g'a leh awˬ yonˍ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e le. Yuˬ ve kaꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ uiˍ la ve teˇ pawˆ. Yeˍsuˆ neˇ htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ shiˍ-oˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Liꞈ hpu hk'aw ceh mehˆ law le. Hk'e awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hui g'a hpfuhˇ jaw ve naˉ. Hk'e k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui awˬ nyi yawˇ awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve kaꞈ, yaˇ paˍ ehˉ 10 hk'awehꞈ ve ceˇ neˇ geh ve. Oˇ htaˇ chaw liˇ vaˇ liˇ chaw mawˇ awˬ co-e te ve law k'o, aˉ hpeꞈ tuˉ mvuhˬ ceˇ yawˇ gaˬ le, aˉ hpeꞈ caˍ piˇ ve laiˉ ceuˬ g'aꞈ k'oˍ ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ chehˇ kuiˬ k'o nawˬ k'oꞈ-e k'oˆ leh g'aꞈ k'oˍ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ tawˆ-e k'oˆ ve awˬ leh meuˇ dawˇ teꞈ gaˇ peꞈ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ yawˇ hui htaꞈ ca lawˬ la leh yawˇ kaꞈ k'ai leh awˬ hk'e g'aꞈ k'awˆ piˇ ve k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh aꞈ cuˇ leh hpeh tsuhꞈ ve k'oˆ ve, hpeh tsuhꞈ pa taw g'aꞈ k'awˆ piˇ leh neˇ g'aꞈ k'awˆ jaˇ k'oˆ leh laꞈ tiˉ tawˆ-e ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ ceuˬ chi kanˇ paˆ cawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ chi awˬ hkuiˉ puiˍ miˬguiˬ mvuhˇ naw ma hpaˍ htaˇ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ te hpanˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ hpehꞈ ve, yawˇ chi neˇ haiˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve pa taw leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh ceh tiˉ neˇ haiˬ g'aˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw hk'oˆ laˇ hoꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te liˇ te hk'aˇ teˇ nyi teˇ nyi kaꞈ maˇ shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui oˇ hk'e te liˇ te hk'aˇ yehˇ leh neˇ haiˬ g'aˇ ve chaw maˇ heˆ awˬ. Oˇ ve chaw neˇ ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ te leh teˇ hkui teˇ yanˇ ca jehˇ laˇ ve ceh, awˬ tehˬ awˬ na neˇ haiˬ g'aˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ ve nyi ma teˇ shiˍ law k'o kaꞈ ngaˬ hui neˇ haiˬ g'aˇ hpehꞈ-oˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ kaˇ leuˉ ve 4 kaˇ lehˉ 7 awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Na taˍ leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ taˍ-oꞈ. Nawˬ hui lo yawˇ hpaw-e tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ taˍ-oꞈ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ hpaw-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Neˇ haiˬ g'aˇ tuˬ ve chi awˬ, Liꞈ hpu ceˇ tawˍ hk'aw lo yawˇ k'oˆ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ nyiˇ maˬ g'a mawˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ te ve awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ g'aꞈ ve taˇ te ceˇ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ hk'e, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh yawˆ yan ve awˬ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ k'oˆ ve chi awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ te leh neˇ ca g'aꞈ ve chaw te maˇ hpehꞈ mehˍ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ neˇ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ k'oˆ Liꞈ hpu awˬ hk'aw g'aꞈ oˇ ve yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hui kaꞈ laiˉ pawˆ g'aꞈ jaw pa taw leh, chi hk'e venˇbaˆ te htaˇ k'o neˇ g'aꞈ kaꞈ neˇ g'aꞈ maˇ tawˆ la ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui g'aꞈ k'awꞈ vaˇ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ to awˬ lawˉ neˇ g'aꞈ te teˇ htaˇ chi ngaˬ hui awˬ to awˬ lawˉ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha tsuhˇ hpu laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon awˬ lawˉ g'a lawˬ ve. Hk'e G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ a. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw k'oˆ ve, neˇ haiˬ tawˍ taˍ-oꞈ k'oˆ ve, Laˇ hoꞈ ve tawˍ taˍ-oꞈ k'oˆ leh maˇ shuˍ ngaˬ Htaiˇ ve Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve naˍ, tawˍ taˍ ve k'oˆ ve chi taˇ kawˆ k'oˆ ve, tawˍ daꞈ ve le. Yawˇ htaꞈ tawˍ taˍ ve vaˇ daꞈ ve naˇ. Yawˇ teˇ nyi leh nawˬ hui kaꞈ maˇ shehˍ a g'aˇ naˍ maˇ g'aˇ naˍ dawˇ leh maˇ k'ai law k'o lehˬ neˇ chi kaꞈ maˇ tawˆ ve naˇ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui kaꞈ haꞈ haˉ ve hk'aw Yeˍsuˆ lehˬ neˇ haiˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve, Yeˍsuˆ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui yonˍ ve hk'e le, neˇ haiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh g'aꞈ k'oˍ piˇ pa taw leh meuˇ k'o hk'a ngaˬ ngaˬ mawˬ k'aw ceh cuˇ leh kaꞈ neˇ haiˬ g'aˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh chi kanˇ paˆ cawˬ ve. Oˇ hk'e pa taw leh a htoꞈ ma hpehꞈ leh k'o neˇ chi tawˆ k'ai ve k'o hpaw k'ai ve k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw leh le ngaˬ hui neˇ haiˬ g'aˇ tuˬ ve kanˇ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ laꞈ caˉ piˇ laˇ-oˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve chi a chi hk'e k'oˆ a ve law. Ngaˬ hui chaw yaˇ g'a tawˍ daꞈ mehˆ ceh k'oˆ ma laiˉ pawˆ ngaˬ hui beuꞈ ve chaw chaw yaˇ tiˉ beuꞈ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o neˇ haiˬ chi a ngaˬ hui awˬ chaw yaˇ beuꞈ tuˬ maˇ heˆ, neˇ yawˇ awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te ve pa taw ngaˬ hui beuꞈ cawˇ ve naˇ le. Hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve la naˇ taˍ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 11 awˬ hk'aw k'oˆ ve, neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui veuꞈ deh leh pfuhˇ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui lehˬ, hk'aˬ na le neˇ haiˬ chi hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a tawˍ daꞈ g'a bawˆ daꞈ chehˇ ve chi chaw yaˇ maˇ heˆ ceˇ, neˇ haiˬ g'a bawˆ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ htaꞈ naˆ hoꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpe lo ponˬ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, haiˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui yeˬ chehˇ hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ huˉ chehˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ vawˆ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to cawˬ ve maˇ heˆ awˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to cawˬ leh g'a bawˆ daꞈ g'a tawˍ daꞈ ve hk'e tuˉ k'o, neˇ g'aˇ puiˉ k'oˆ g'aꞈ hk'a caweh naˍ naˇ yawˇ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi awˬ ha g'a bawˆ daꞈ ve, chi pa taw ngaˬ hui teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ lonˉ uiˍ jaˇ ve chi neˇ haiˬ shaˍ taˍ ve maꞈ ceˇ co ha ve maꞈ. Chi ve htaꞈ g'aˇ tuˬ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh teˇ maˬ teˇ tiˉ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ veuꞈ deh tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ beuꞈ deh leh, neˇ haiˬ taˇ kawˆ, neˇ haiˬ taˇ yawˆ yaˍ, neˇ haiˬ taˇ hkiˉ, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yaˍ ve awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ leh neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh bawˆ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ pa taw neˇ haiˬ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ hpaw k'ai leh g'aˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ meh lehˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ miˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ neˇ geh ve yaˇ ehˉ a shaꞈ teˇ chi hk'awꞈ ve htaꞈ g'aꞈ tawˆ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh chi hk'e ceh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ, neˇ ve kanˇ paˆ hawˉ lo chehˇ leh, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ ponˬ gaˇ g'aˇ gaˇ law k'o, miˬguiˬ mvuhˇ naw hpanˍ shehˍ hpaˇ kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha, suh jawˇmawˇ neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ te luˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chi beuꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve law k'o, neˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo nawˬ g'aˇ ve awˬ hk'oˆ co tiꞈ ha tiꞈ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo nawˬ a shaꞈ g'a tiꞈ leh neˇ haiˬ htaꞈ nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ nyi paˍ nawˬ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi chi teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn, neˇ haiˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ lawn, nawˬ ngeh chaweh te leh yawˇ hui awˬ pon bon a ciˉ lawˬ piˇ-a te. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ meh htaꞈ suhˉ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui peuˬ laˬ htaˇ, neˇ haiˬ kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo Awˬ pa G'uiˬsha a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ nawˬ te hpanˍ taˍ ve shaw yaˇ k'awˉ ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, neˇ beˬ g'aˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, neˇ kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ ve hk'e ngaˬ hui miˬguiˬ shaw yaˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ piˇ laˇ taˍ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve shaw hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ neˇ ve awˬ ceˬ te leh neˇ ve awˬ yaˇ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, suh htaꞈ pa taw yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ teˇ suh hk'awꞈ ve htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha neˇ geh leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha neˇ geh ve htaꞈ gaꞈ tawˆ piˇ ve hk'e, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi neˇ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve hk'e, nawˬ k'awꞈ ponˬ piˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ suhˍ la tuˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ htaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ suhˍ la tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ hkawˇ suhˍ la tuˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le ve uˉ nawꞈ nehˆ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'a peu-eˬ co ha htaˇ hk'a gaˬ uˉ peunˍ leh k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.